Telespetadores, Praia Metiaut no área Cristo Rei Dili, kada tinan foun sempre sai fatin favoritu ba vizitante sira, iha inísiu tinan foun tinan 2023. Vizitante barak mak halibur malu iha ne'e, hodi festeja tinan foun ho atividade oioin. Ida-ne'e mak realidade iha Praia Metiaut ne'ebé nakonu ho rai-henek mutin. Praia ne'ebé ho naruk kuaze kilómetru 1 resin, atrai vizitante sira iha fim do ano tinan 2022, no tama ba tinan foun tinan 2023. Loron 1 no loron 2 fulan Janeiru tinan 2023, vizitante sira komesa husi labarik, foin-sa'e, adultu, ferik no katuas, uza tempu oportunidade hodi sente netik anin fresku no tasi-been iha área Branka Metiaut no área Cristo Rei Dili. Iha ne'e, vizitante sira hili fatin tuir sira-nia gostu. Balu iha ai-hun, uma-oan, no balu basta tuur iha moru sira iha área turístiku ne'e. Labarik sira maioria hili nani iha tasi, akompaña husi inan-aman sira. Aleinde nani iha área Branka Metiaut Dili ne'e, vizitante sira iha mós oportunidade atu aluga ró manu ki'ik hodi hale'u iha tasi ibun. Ho de'it osan dólares amerikanu 3 husi bolsu bele sente netik viajen ho ró-oan ne'e durante minutu 20. Iha área Cristo Rei, anin no laloran tasi maka'as sai preokupasaun husi vizitante sira. Maske nune'e, labarik no adultu sira uza bee-tasi praia ninin hodi nani halimar no halo atividade seluk. Aleinde ne'e, vizitante sira mós uza jardín sira iha área turístiku Cristo Rei hodi haksolok hamutuk ho família no kolega. Iha ne'e, negosiante sira mós uza oportunidade atu hetan rendimentu, fa'an sate no batar tunu mak sai favoritu. Ambiente iha área Cristo Rei animadu tebes. Fatin estasionamentu ne'ebé luan halo movimentu transporte seguru. Espera governu tau atensaun di'ak liután atu fasilidade iha fatin turístiku ho kondisaun di'ak no livre husi fo'er. Nune'e númeru turista ne'ebé vizita fatin ne'e aumenta, la'ós pasa tinan foun de'it, maibé kada loron. Oinsá ho telespetadores sira, imi mós vizita Praia Metiaut no Cristo Rei? Imi gosta fatin ne'e? Iha fatin ne'ebé de'it, importante kuidadu an nafatin, atu bele tama tinan foun to'o rohan ho kondisaun saúde di'ak no susesu iha karreira ida-idak.